Ngia na boigo chinkeno nuku kigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi Niji County chisemo chinde chinyinge Nigo tonyora asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga Ekio korentera emerubili emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Uomogusi Kiremambia Yama tuko yi wiki Gochakire Jumatatu Goika Ijuma Chinsa ikumegire chamambia Goika chinsa iseto Imeya Ndizi TV Kuna botambe toko chakeli Litukuli yao ase Ogwansu Tumede na manga koraganire Litukuli goro Nebo tuko bogima Kunde bone mambia Nigo tuko kwarigania ase Morobiri ogwe ensaki Umete sara Numete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki kerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe manjo muri ari ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kigima Enzakia ya Ndizi TV Sugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneli ya committee maximum prison egitire iga imineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina toko nyora uchumbe yao asinjira yobotira boigona bagotonyora gwetera asinjira ye SMS osebali mogo torora korwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie Imeya Ndizi TV Mwancho murigereria na endene mambingia na ndetumeranire asomorobuli bwensakia yene wiki engeni kabisa na nde wiki yo mwelio asomotinyo mutangani kigima omotinye o January igoto akwaregania na ende nyasaye no muya otulindire kuru weekend yarenge ntambe amangana mange ando toire bisio litukule igoro ntonyorete embura eyugenderete gotwa yakanyire efumbi ase chipara igobona mwancho murigereria nyokwabokire buya tunashukuru ande nigoto gukwaregania kigima asomorobuli bwensakia yokugochera kera lituko lya Jumatatu goika lituko lya Ijuma chinsa bune chiga 12 chamambia goika chinsa isato chamambia igo twagokire nande kumira no maite tumira ne lituko lya Friday kolende nande twagokire goswa ase studio lituko lya bono mambia egereto chake wiki yo mwali okigima yo mutinyo mutangani yo mwaka bwechiri bwibere na 2022 igombia mono twikira ase studio buna butambe nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita Nanjo mwanchumori buna potambe litaria ne Brighton Makori oni otogera libali abana ko kwarigania asomoroberi bo ensa kya bono mambia nyurana neli tukira chipatato buna watekero watabiguna Sara katu asoire magende to chaka morobina to chake wiki kyanigere chumatatu to chake wiki to chaka lituko gitoko chaka naye kurobono wekachinza jitisato cha bono mambia nyurana litukira chumatatu na mange to akwarigania ili anene na manga akorakane kure weekend tukira chumamosi tukira chumapili bona yonsi otoko yabe kamo libo elto yabe kamo to ya sansa marana lituko liabo no mambiri tukuriare buna chumatado igono kwarigani
na rogo kwa mwana intukuru bono oikajinsa chirisato chabono mambinyorana na bakonda gutobwati asensemeri emitandao togote botambe bunekero kwero beri kwebangire gosoka gukeke bago kyao na bagosoka tokubuguri TV yao kolinde na bagosoa sensemeri ya Facebook otonyore na Ndizi TV News na bagosoa sensemeri ya YouTube otonyore na Ndizi TV News na otole live imokesi yao batagabo so abu Ndizi TV News tonyora asabu subscribe sensemeri ya YouTube na YouTube kwa subscribe anekero kwa bekire kengere kiriga kwa subscribe kwa bekire kengere ikero muro wensaki ochakire nigo konyore notification usini go kumanye kenyori na ke moro wensaki ochakire kwa manyana yaya anjetiga ngoki esimiane nyari ngobwati muro weru obwensaki twireri bagari abene ko kwarigania yona litko lya rero abantu nigo mwendete kwirigana kwirana gucyase bibago ao abali ngwera na bari gucyase chiskuru abanyagitali ngwera murasi nyagitali ukiro muntu uri obwateke bago kyaye kende gyonsi nigo bona eroberete gosoka endenera chikwirigerio mugati ukira lituko rero ni chiro yeito ya daraja 2 echira nene kabisa asorogongo rwagusi kwabantu beariganiti kurumiruka mpaka abantu betukuru bari jinsa mu cyamigori bacyase chiro yeito ya daraja 2 kumwensi nabali bakwenda chichiro to barigandia somoro rwensa kende nyo kwamo na ino go ikomweli ni producer chito John Kebati noale gochiko ene kebuna chibichango go chire ase jira endonge sana no musae Jaimo no musae Jaimo noale chi producer chito chiko ene kebuna chibichango go chira senjera ayabene ninjira inkere no bantu akwari ni umajumuri tosuka na mangu tukwari ni tase litukolia rero Oigo mwanchu muligiriri na bogo tulikira nganka iyo tuligire tukoro ase mambe ya bono wetra se namba ere ase TV yao tulikire nganse mokiule asorogongo rwitu rwa gusi ense ito ya Kenya onya kori siko ya Kenya boigo na bogo tulikire wetra se nambe iyo na babande mako tonyora wetra Facebook buno yo mintate Ndizi TV News na boigo nse mo ya YouTube bunateba Ndizi TV News na karo gwasoire gari TV bago subscribe egara to babange to bali boelimo egara tonyoro bwansu aso bwamo bali mwansi mwa tonyora kuruchinse cyangumbu amashabiki ito tukubaruka team apana kosa na wabalelio kaya Jared Waro asante sana tunashukuru Kennedy Gisemba ntomanye ngabo mbararara ego bachagire kuri morobelio bwenza kya yabo David Kimori mbiamono sana Cyprian Marubi to wakanga mbiamono sana kuruchinse macha Dubai Australia wapi na wapi yani ensengima mwanchu muligelia mbiamana soko genda kuligelia Ndizi TV nere gitaseni kya una mbemo kayora nyora ngabuna yaiga mwanchu muligelia no tagetobekirwe ebiasara byawo guseri tangaso lya olyo bonchorolia to na guchandika inchu mpaka Ndizi TV nero bwansu bwo mugusi tokobekereri tangaso lyawo asenjera yo bwikira nukegima matangaso yo gukwa gose yo koralia kwa batonyorire asengenjo ense yiga kero muntu na bwateri tukolia bali batiekire gotonyora litangaso lyabo na bakoreta gaigase TV yaito ya Ndizi TV egaroli bekerwe asenjera yo yendonge kigima bali bakonya kobolinga ngaigo bono togotoka Ndizi TV ngayego toka no togotoka se pare nene ya Kisi Nyakoe Kisi Kisumu asamaga cha manene a new Brighton apartment no ko yarora iga bunjira para ko gutirimbo kokoboko kwao wokobe igo na bogo ikatwa bariganira mwensi PA nyomba eiwenka asengencha iga no bwansu bwo mugusi tokoranda somutima ko monyerere egera tumanye kuirana tokoe alitu akobangeire asemambia ya bono igo tubaisa gusuka aiga no nyomba Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap
mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenege tesini kenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imegichi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunywerembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chugwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo rukigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyotari bwakanira chinse 29 ni gabwate libagari nene asora nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisi Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano n'isato isano n'isato isano n'ibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Bemano majumo ya soko enda kutubwati anene bono mambia ntwate abuna mbia mwabo kire kwa bo kiribye ko mbana barabata ba uchikoraro maete insa njire ngaini asensengima pale boni kana bora uchikorara na barabuntura be ngo tukubariania asomoro birwe ensa kega Kenya kibogo kya chinsenjire chinde ba uchikorara usiba ikire gatigati obona ndonse asoberete bari Singapore, Netherlands, United States of America kira asoberete ngo tukubariania asomoro birwe ensa kya nyara ko bamo 90 ko mwali nyuma nda sama gaseti sara ndo turakora check ya kego turarambara bari bare amona into bali babo kira amona into asomoro bari wensa kebna gwirkista kerubi agoteana no ala asomoro bari wensa kyagoteabuna imbura ya ture kolende ayana arama siseni tokanetie nara okurukuna duke ogutu yagoteana mbia mono asomoro bari wensa kya buyana hande to chikokoro motienyo January oyo orenge January yani ragoteani orengo bwenchara enene no mbese nchiare ngo byego induke ogufu agoteana no ale ime yomuroberi onyadega kuboka amo 90 machoka Douglas nera agoteana no ale ime yomuroberi bwensa kya agoteana timu ensa kya mbia mogocha kendere igona ndiganya sae abaseni oyo machoka Douglas naro kulika gwetere njira ya WhatsApp agoteba Ruth Mogeni agoteba arwete chinse mochia Qatar bono no ali mense ito ya Kenya agoteba no abwate timu robuli bwensa kikiandiki 10 bya mono maswati Ruth Mogeni mogaka Jackson Osinde togotanga mbia mona ali tukuri chinse mochia Gesima egotokamya Nyamira County agoteba goikari gereri amanya koboka agende mugondo ani amanya kwerubilia guchimugondo mbia mono sana Nimrod Zabloni agoteba narigiriti murubuli bwenza kya agoteba nga ako mpaka mwisho agoteba ngambia mono wakili Mo George Mo no ali mebuna botambe tunashukuru sana Eric Baraza agoteba no ali meyo murubuli bwenza kya tunashukuru sana na boigo Maria
ogao agoteba no ari mikoro chinsemo chio gembo agoteba bokire obekire TV ya Ndizi igombia mono sana mashabiki ita sokwenda kuna gototebinga no muri amo bono mwanchu murigereria na botogo kwira guika nsemo ya magazeti ekerase nsemo ya ne mbwate gazeti ya The Daily Nation na njase gazeti ya irasogo kwana gose yembwate ni gazeti ya The Standard bwata mangana mankanene ngana diri boritase litkolia rero okorana The Standard rero jara tiga mangana siasa ke mulikwe gazeti The Standard na tiga mangana siasa ka se bijintagani ase litkolia rero tebirina ki obugima bwanyarire bwo konga high cost of living torment Kenyan singa kibono obugima bwanyarire bwo konga obwanyarire bwo kubogo sumbwa gosibugo chanda ba Kenya asabana ba Kenya bange babwate birengererio igoro y'obugima bwanyarire bwo kina burwa se kerengo kemagochi ase ekende kolengana ni go muri kwe gasiti ate bana magori ni ga mentete ayo irire buna ba Kenya ni go banyarire ba go chandika mono asukugura ebintebyo mugano oyo ni go konyonyora se beje ya 5 nomo ne 5 na kabere asabana muri kwe gasiti ate buna ekero mwaka bujiri bubere mwaka bujiri bubere na atebete buna engakinere mwaka bujirubere na 19 ekero montari gutwara linotirirwe yemo ni gari kugura ebinto ebinge mono guchakira mwaka bujirubere na 11 mbaka mwaka bujirubere na 19 ekero montari kwende duka kabwate linotirirwe yemo ni gari kugura ebinto ebinge ugura enyama ugura chinyanya ugura chingeni ugura mochero ugura matumbo ugura chingende ugura mpaka soda ya 300 ml oenda nero nyomba mpaka nekebiriti nando utigara ni chiringi 30 na isano kurinde one bintu ekaro kwanda squeeze nelibu nigekoera nandi kwa rusia yendo mubuko gobono mulikwe gaseti natete nebintu obogima nigo bwakongire korengana na magori ao anyarega komenta sensito ya Kenya boigo no kurusiwa kwebango elie serikali kuna chebinte itokugura nigo kwerero obogima gokonga sensito ya Kenya gomangana ino boko yanyora sibeji ya 5 nomo ni gaseti ya 5 kabere gaseti ya The Standard asebono obogima bwaro kanene komenta gokonga aseboigo mbaka egasi irito gutumia nyomba kuruga nero bune mentete na ndigo bono aba Kenya muri kibuga sitya gutana aba Kenya mbase meri bwangoiga ebinde bikuhira na inse igo bono bugima mbwandete gukina sense yetu yake wa muri kya gutebanga kare elibwa mano mwanchu muri gire nigo kwara kwenda kwagura shopping ande kwira nirwe change ye 35 igo gutume kachimikianda 50 nomo na isano 965 agoteba muri kurengana muri gwe gasite ya 35 ijaga tigade 35 na isano ijaga tigade ando muntu nabagatumire bune fare bune transport yukira nyomba iga bintu ne bingo muri kya tete byakagoruru ngakeye ego jakira umwaka bujiribere na 11 gochimaega kurinde bone libu rogwe kirase duka okore bintu bibere byoga na rekero kwaye bunjire ekoera mono ande kurengana muri gwe gasite na tebete buna ekorekana buna ikare iga lino tiriri bweri yabwate nchogu maiga baka bantu bakali ba kenchogu kurinde karabona machika mayacha bese yegachenjua ekabekwe bintu binde bingao onande yarokanine koera mono ko bweri entangani yabona mwanchu murigereria obuguma barombo kongete egintu gyoka no koromokia asikiba okerikende gyansyo gokora onyale konya ko kwenyorera tonyale kubusuki motwe karo tugusabanga abaraitura achore osemba chikubokia uchumi ebintu binyale kuba bikuira nanse karo tuguswase gazeti ya The Daily Nation mwanchu murigereria page entangani kigima na mangana yobwa mobwe byama gusori chikeriria political parties law riria nyare ko liko itaberwa na wanchiranwa asokorosyo bwa mobwe byama na ndu guchakora joint nominations bona abuno omotu ogendrete gwatia abantu kegima the big headache bona nigo chi nominations chiabere irange kigima ose litukolio gukora nominations nigo ligendrete gucha ange kigima bono nigo ebyama gusubwa mabolia bwa Azimio la Umoja Kenya Kwanza na One Kenya Alliance na ndabona mutu ongeire kubati kigimanga na kibago cyokora chi nominations ekaro batagete guche gochora abarayi kugochakirwa ebo president obo governor obo MB na chi ward representatives bono batayete gucha kwanike ngango chora barasenchera yubo ikirano gusasenchera ndonge egera abantu bane mbachi kunyara ko bako defect nakogende bya maybe ngao met nomination yekere gucha kokuru yo minto
uri utachoriri buno kugani kwayo kwarenge na bago defect yagenda guchia ase ikiami kiao bono nigo yabeire challenge nande anene monekere nominations chigukorwa ase obwamo maiga yebyama gochamo litskore igoro obwamo bwa oka bukorawa na Kalonzo Musyoka na Gideon Moi na Omosubati Martha Karua korokia makiana Kenya nigo barenga sensemo ya Kirinyaga abwase bachite konya bwakira ikuko litskore igoro chingaki eke obwamo bwa Kenya kwanza barenge asensemo ya Kambwira market county ya Kiambu litskore igoro nekera azimio la umoja bairete campaign chia sensemo ya Kawangware imiomo chio Nairobi maega yomurai wiki amakia ODM Raila Odinga wikira nase kanisa ya United Christian Missionaries lituko liigoro mulikini gagenderete kulika goikase page ya 5 na 2 abwasa goteba bono obwamo ase byame biga bitate binene azimio la umoja nigebwate byama bire ase azimio la umoja ekiama gia ODM no kirasa azimio la umoja ekiama gia PNU upya movement for Northern Kenya United Progressive Alliance DAPK Naki maendeleo chap Ubuntu People's Forum Kenya Union Party Pan-African Alliance Devolution Empowerment Party na Muungano Party of Kenya ebine byama birose cyubwamo bwa azimio la umoja Kenya kwanza alliance ni kiama kia UDA kiama kia ANC ni kiama kia Ford Kenya na bege obwamo bwa Oka Ose One Kenya Alliance ni kiama kia Wiper ni kiama keligia Kanu na Naki Kenya ikora wano mongi na Martha Karua nigo bono nigo abana siasa ba omutucha kiriko bahati ngana kibawo chigokora nominations elikoranga mbasiria ondobo asingenje karo gusire nande omonto gwetera se nominations okuno gwako konene anene manekero bebangete guche kurigia obochori gose oborai asobochori boche gokoreka ayo mona yando amangu mwanchu murigereria yasome ase page ya 5 na 2 ase njira yobweme mbia mono mwanju muriria nyuma nanje ntarakwira samangana siasa bune gasidi ate standard murikire to kurigena ingana litwa kwa nabuna bogima bwa kongira sense to ya Kenya buru mwanju muriria ntogani nayo toteina mpindo kibiribira korwe ilindo bogima bonyare bo koroba serikali ruje miro bekira beke inyarege korobyo bogima ekarotoroje bune bintu byagendere ko konga sense to ya Kenya bible ngwa kana bare school fees bintu ne binge bible baenda te kokora kose omo Kenya atakiri kokora elianya konyoro mugati kiralituko kirendo bwenda te ukina mano bono no to kubulna ngendo kioroja serikali la kore elinde obogima bonyara bo korroba kigo nabo ko to kerengel kiao wetira se namba yera skini yao inde to soma senjera yobo kirno ko ikase ga seti ya te standard ebeji ya kane ni go bono murai wikia magiauda oyibo igoro mokonyi bo murai bwense Dr. William Ruto anyariga kubulia ba Kenya buna mbaji wanja koegwa omonto gose gochorerwa ori bagukwa kera chikura ase osobochorio bonne bu mwako yoiga anena ase kirugo kiburai bwense Ruto nigateberuna aba Kenya tigabaye guri bagaria bene konyora gukora osibanyara bagukora obochori bwabo ase njira ya bene nigaya kwanta yari kurigoro ekase constituency ya Limuru ekera ikiranide ase umuyiga gose ase kanisa ogosasi mase kanisa ya St Andrew Liloni Catholic Church ase bona teberuna tigaba Kenya baiguri baga liugo chikwechorera murai yobo korene mbabithiriri gose mbarete murai onde bwenzi ase peche yeyo murai we kiama kia ODM Raila Odinga oyibo igonero bwatiganga yoko murai bwenzi murai gatano asense ya Kenya nigo bona atebire buno saboli aba Kenya mbanyara bakwige no bomo wa Kenya kwanza asa atebire buna abonsi bara sobo mobwo nigo baraba kurumi nandi chingendo chabo nigo chikendete kurigererirwa asibona abodi aba Kenya buna yaya Kenya kwanza coalition nigo bono ya bwatanirie ose nigo bajiramo lakini nigo baraba kurumi asibona aba Kenya bate buna yaya moege n'abantabwo moisoko bali bagabanyara bakubagambira nigo barajigo kinia ebirengo byobukurumi tari birengo bya magendero sense ya Kenya kono Ruto nigabodi aba Kenya babe maiso nagochora barayi bali baranyare bakoreta amagendero ime yense to ya Kenya yo mangana nigamurekeira se beji ya kane gasedi ya standard bia manekera to gusuka mutwe go chia se peji ya gatata se gazeti ya The Daily Nation wana nigo mwana asilieta Victor Maingi
oyu ole miaka 15 nomo anyare ko bagakurikia ebitabu bibere ebi anyare ko bikoba published egitabu serieta The Ghastly Makungu Forest and the Mysterious Mashimbo Hills. Mwana oyo iga ole miaka 15 nomo niga kwerera buna nkikia mwirirete kolika ebitabu gose nkikiagerete agaswa asoboriki bw'ebitabu ekerarenge ekerasi ya kane niga goteba abaibuli baye nigo barenge abaibuli bali babwata machiko kegima mwana tari kurigereria TV ekerari nyomba lituko chinsa cha mugaso nigo bari kurigereria TV ekero chabere chinsa cha butuko naende kera abaibuli babarigereti ose bagenderete ko ba supervise ona ekera aroro bugima bwa kongire mugaso bwatikenda gukora akangya ko nagosoma ebitabu ekera ari kirasinye abwate miaka 10 akangya ko nyagosoma ebitabu agatwara omunguso bogosoma ebitabu bunari ko nyagosoma ebitabu mono bunari ko nyagotwara omunguso bwo kuna kolikalika ekagera bono akalika ebitabu bibere ebyanyare ko babiko tambuliwa ose byanyare ko babiko manyekana imense ya Kenya abwase bono anyara ko bagakwenyorera award ya 2021 ya creative writing as with the Buford Harvest of Josia Kids yani mwana yakanyara ko bagagotambulika na konyora izawadi amwaka w'ikirwibere na 20 noyomo bona nigarure segeto gochia saba nabandi buna nabukunyara gukora kende gionsi keri bwanjete ose passion yeko na gocha ngora igo abana bali mwensi mubwate passion yaso kora gento gete Victor nigagoteba mubeko mokia andekera abana makokani weti biti morra bobe ekina ichingeki creativity gocha so mutunganki ngwenerete gukora uyu mwana Victor Maingi mugano uyu nabako yasoma ase page ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation kato kuskabo siko cia gazeti ya gatane page ya gatano gazeti ya The Standard niko bone serikali gwetera wisara yobo chenu ya chakire kubeka imiro yabere kwena kebuna abakenya ngwenda barakonyore chanjo ya COVID-19 asibono serikali yateruna nige target digose umubaro bw'abantu chimilioni 3 enugutaibere nigo abanene nigo bakagerwa chikobetwe chanje iyo asibono yarokanire buna abantu mbare sokbuya gochikobetwa chanje iyo korana ebirengo by'ukubetwe chanje kuiranire inse kurinda serikali nigo bano yabekire mirobere yabene likwena kibona abakenya gwenda bari konyore chanje ya COVID-19 asimono batebuna anene bali babwate chombe chipastoralist bali bakorwa sensemende gucyase yende nigo bataraikeruya igo bone serikali nigo yatebuna tige emirobere yabekirwe elikwena kibuna chinsemo chiri chikoru chinsemo cha Narok, West Pokot, Garissa, Marsabit, Mandera Turkana, Wachir na Tana River konyora bale chanjo iyo asebono yatebuna abantu bonse nantiga berwe na kubetwe chanje iyo mbasiereria kolengana niyo yarokande buna abakenya nandi bachakire gusiereria buna borweri bwa COVID-19 abuyadire gosembo iyo ande nigo batari kubwatia amachiko namaragwali abekire ne wisara bochenu kolende bono niga abakenya basemiwe buna tikabwatia amachikayo anekrese kanane kubeka imiroberio kwena kuna abakenya bari bataranyore chanje iyo konyora chanje iyo maega ya matuko ataraera kyaro mu chichanjo njirigo tumwa sense ya Kenya chitare expire kolenda abakenya banki niko batebiguna tiga besokie na kubetwe chanje iyo kare serikali igorete nande face iyo go chanja abantu kujakrituko dia Friday goseria ichuma wiki ya ita Waka garota guswa sense moyo bulimi banigo abalimi bebimeli aho bagenderete kurira asengenjo ligo liri oboyo nigo lyakinire kigima ekero oboyo bwechikire 50 bokoni wa chisiringi chiri bwisano nemo kurwa chisiringi chiri bwisato nechimibere abweli tangani nabo igo mubuko bwebituma bwechikire 25 nigo bono okinire goika chiri bwinye nechimia isano na ibere bona bali minigo bakorera kigima bagoteba buna liguliri oboyo lyabeire igoro nakero kende bimelie kero bakogesa ligesa nigo konyora lire lyanse ande bamanya kone lya chibesa chire inse kigima bonigo babolire serikali goswaime na kubakelia anene liguliri oboyo kurukiribu isano nemo goikari goriri bakagorire chiri bwisato ne chimia ibere bono nigo batebire mba kunyara bande wa Ford bono batigire bimeli go batari kubeka oboyo egento gekoreta ligesa libe ase bimeli byabo bono bagotebanga obolimi nabwo ekero bono ligoriri ko baigoro igakigima ingakibono egocha yaba mogano uyo nabakonyora ase page ya
ya gatano na gatatu ase gazeti ya The Daily Nation ase bono batebire buna bono iga mbali guchikotwara igesa asa matukari bosio yo baburire serikali anene mono omobuko bw'obwoyo yori chikilo 50 banyari kwiranirwa inse iyo nekerero kia balimi bali bebimeri ao imiense ito ya Kenya anene mono abalimi bali bakuro chinsemo cha Eldoret ne chinsemo cha Rift Valley nabo anene mono ba twaliro muchando yo asenjira kubatanta nikigima ayani gawocha ekero abarai ba siasa anene mono omorai kema kia ODM Raila Odinga na omokonyi bomorai wense William Ruto ekero kero montale ngase chi campaign cha litkolia Jumamosi litkolia Jumamosi mokonyi bomorai wense gali ngase county ya Kirinyaga no mo raiwe kama kia ODM ni gali ngase county ya Murang'a ase stadium ya Ihura abwa sate betenga aise gocha kobo morai wense ni gagocha kuyeria obuyo bugwikachiribu isato chingaki omorai wense ate betagocha kuyeria obuyo bugwikachiribu ibere ne chimia isano igo nambara umba manyetenga ligoriri obuyo ndire igoro nande ni bali kole maria obolemi ase birengo bigoro kegima igo mogano uyu bwabalemi kolera nigo orase page ya 5 na 3 ase gazeti ya The Daily Nation kato guskobosio ogo change gwe calendar anene kero boriri ba COVID-19 bwatiketa sinze yetu ya Kenya lockdown yakabekwa nigo yairira abaibori gutanyora chipese cyo gwakana school fees yakira abaibori bakorera kira litukona comment kwe school fees amo no comment kwe tamwe yamo anonyeru mwako yo gachitamu nigo kirangenye itamu kirangenye kibono abaibori batakire gwakana chipese bona abaibori nigo baote abuna nigo banyode mechande menene wakana school fees ye kirari ni genka ni wakana kirombo tienyi school fees go chiase chi school korengana no mubiro yo masiri da streaming twere wata bana batatu ase school ni ganya ndika ote abuna okwakana school fees ni okwa maberere gasi enkongu anekro chipesi ija kongire no bogima sense yetu ya Kenya bogendete ko kongamono korengana ne sabeigo se korengana no botuki banyara to boko korwa ne benki ne Central Bank amo ne kiombe kirgitenete amangana yeni sense yetu ya Kenya nigo bono batebiruna korengana no robot banyarwa gosoki nigo barodena abantu abange nigo bajagire ko invest go sebajagire kubeka kibesa sindagera ekero bogima bokongete kubwa ase kubeka asa masomo gose ko wakanda bana ba school fees korengana muri kya gotebuna esabeni ge korokuna kare abantu nigo baka universities nigo bakabigira kibesi yabo kingo cyasa masomo kubwa bono ekero bakubega kibesi yabo go cyase ndagera korengana nigo bogima bwa coordinando mwana oyo goikaragire aragiriwe nyuma ataragenda ase school kunene nigo bakubule serikali netakirigo keye birengo by'ubugime bwa kongire asense ya Kenya bakonya baibuli konya none chibese jire banyara bagwakanira abana babasi school muliki nigandate gote abuna abaibuli abange mbaranyora njera yo kwegendereria kero barabikiro mirobiri yabe na sense yetu ya Kenya nigo baranyoro mugati okera lituko nakonya chibese banyara bagwakanira abana chi school manchu marigeria nsia yuni gako gocher korwa Ndizi TV nero bwanzi bo mugusi omorobelio nensa kia ekrotoganda tago komanya ase obwenge gosaso go gochutia tu ento wana takora no kwenyorera gazeti eri bwanchete egere onyala konyora ko wesomera aso boime nigo tokora enda sense moyende ye studio segekegeke tokoirana ntonya ntogandira gukomanya ase nchira yobwenge igotosuka nabo igogendera gutubwati gwetera se mitandao Facebook Ndizi TV News nabo igo YouTube no gali Ndizi TV News nekero gwikire gali obutambe tomo cha subscribe egero tobali boelimo togendera konyoro bwanzi bomugusi ase nchira yobwikirano na SMS number na reyuire ase etibi yao asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye
nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakomo umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro Omwoyo no moyanjiro musaguso mukwani bwiya atebo no moyo mbosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundito kuri chomberi yatigere naye goru ali enche bwana ndwari tuli kwemanya eli bwana na nkugwena yani nali kogenda on kiro monto asense yigatomenyete oyaiteire asenchera yemo gusiyende nakige kogera asomoroberio onayaiteire nigo tugotarira abaminto bali beteire amangana ao nayaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komnisano chiamogaso Obolemi nobonda nomuru buryo bw'wesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiisane chirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere yakonye tutayenda umutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho muligere yabono tiganda koira mpaka asito gochigwesokera cyanga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koiroro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu to base gos obolemi nobonda kire Jumatato ensege muneni su yamaragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na ibere nechidege kumra isano Majumuri bari bandrete kutubwati bari batumire SMS chino bari batumira sensemeri mitanda umbiyemono ande tugwakira mbemono kabamo na into e-commerce kora checking kumbare bari baramo na into asimambia bona manjumuri bari magoturikira wetera senchera ya Facebook ya Ndizi TV News sensema ilia ya Facebook Kennedy Gisemba goteba Ndizi team tuko omwane kebiriti agoteba good morning well watching you from Nairobi biamana sana omwane kebiriti Elkana Nyachae agoteba watching Ndizi TV from Eldoret biamana sana Santa Omwata agoteba kuli na Soire agoteba Kigogi loud and clear Divina Onkeo oyo agoteba agenderete kurigereria kuruchinse mochia USA biamana sana Divina Onkeo oyumba mwabo imba kuri kuruchinse mochire biamana sana na abanga banki bali mogendete kurika wetera asenchire yo ya Facebook ntwaliganetie comment yawe nabo guturikira nande ntunyare ko batoko yesoma biamana sana sokugendera ko baime ya Ndizi TV igo majumuri na etumekerengere kya wetera sena beyere uraptenga yoturire dukuru onen Singapore netrandiolen keroko ngericholen kayando sa soberde magwa woberete osenga yikerbugieta imoino iga soberete toma uchumbe ya wetera sena beyere urau na intu no torega na ya gurega intu toko yesoma na kwa mana ke doja bantu bari no tore asenjire yam kanto uskabosio asikase dia testara liwe kase page ya gatano atato nigo bono bomo bwaoka bwatebire buna nigo bago chikoa Kenya ebintu bikon
sebana batere na a candidate goso yo chikobori yo chikuruke bandere yobo mobu ni go chiko shock ose ni go chi abakenya ni go chiko ani abakenya ni ba chiko stukera ni go chikomoki e bandere yobo mobu nyorobuna obo mobu omora ibwe kyama kya simsarim davadi no mora ibwe kyama kya Moses Wetanguri kyama kya Ford Kenya banyar ba kurwa sobo mobu kolende omura ibwe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ni gasingirire gote abuna obo mobu bona libwatingire kabisa asitwaro jino Mosfati Mata Karua ni kyama kya Kenya ni gobono basoire asomo bwa oka no mura ibwe kyama kya kanu Gideon Moi no ali Cyrus Chirongo no bale baterna bone kyama kini ogya kongire mono nande mbari go chikonyegaligwa kolende ni gobajuko sokya yo kurwanire kirogo ekyo abakenya baganyerete asibate na bachibarasi nisatokire barasi yekyama gyauda asomo bwa uda obu Kenya kwanza na abomo bwa Azimio Umoja bukura una Raila Amolo Odinga na ababaoka bakura wana Wiper Kalonzo Musyoka asibate na barabuni bale barasi ya gatatu asibate na baruno bale karoto endreta sense meyo bono abomo bwa Kenya kwanza ubukura wa no mokonyi bumura ibwense Dr. William Ruto Musalim Davadi and party leader Ford Kenya party leader Moses Wetangura ni gobate bruna chiwiki bere kurubono na barachikuralia uyo gochikumoki ebendere iyo bomo ubu onyorebuna ngochikora libara mu bukorende muri bwense mukonyi muri bwense Dr. William Ruto tawo chiko bolike obo David President kolengana neri chiko era ni gara support omonto ose nigo ara egwe ko be flag pera goso yo kuchikuruke bendera yobo mubu kubona ni go bateruna barabo ibo chikoena na ngo chikuruki ebendere yobo mubu kartwende tukweleno yasoba chole bonne bumwakoyo Waigoti tueba omugavana we county ya Murang'a Mwangi wa Iria niganyara ko bakagoteba nga barasi njiri bere buna mugonya goteba nere ne barasi kuru Kikuyu land abo asate banga ere goikanere no arase kemina ne kyo gyokorigyo burai bwense aso bochori biga nigateba nga tikana mangana yechi atikweki ere ne tornado tornado ne kembugumbu keri manje muri kenere tego waka jinsi chiri chia USA galia ere ne rateba nga ere ne tornado nande ngochara sinjira ye kevumbi keyima erikyo soro na kororera goteba niko ndani kura keumbuli itaro na Mofwat Makori divino nkeo na nduli kirauta good morning sis tuko pamoja mbia mono sana ekero bono chinga kichitu chigandereta ko era kigima motenelibwe gose Chief Justice Mosfati Mata Kome bono nigarurege kurege tindi gocha sense moye bigambero anene mono staff usaba koli mirimo bense moye bigambero abwate birenga mbali gocha go tolerate amangana yobo kurumi amangana yembwembe asense mogokora na mangana incompetence goso montolio tabwati obumanyi gosobo zoevu asemirimo yaye nigate biraya chingaki angabana chebi na batano bagenda kurwania bagandira tesegi eliera chikubairira korusi wa service asobotumike obwa bisi obokurumi embwembe namangana ndamange nigoboigo aboliria abakenya kosira engane yaye yoko enekya buna obokurumi asensemo ya staff wosimonto ndebwensi tabaisa kwenyora asensemeyo nigoboigo abolitia abakora imirimo bebigambiro ko babantaba bale honest usabanta begenwa asemirimo yabo nagokora majukumu abo ali ababege tobisi nigoboigo akwanita yega litkuligora kerale ngasoma bugani yo mime yo mucho Nairobi chinga kibali go chakyo muroberio bwogo chakumanyanga kibarache gokora imirimo barabobuna ebigambero eplan yo mwaka bwechiri wibere maronge ibere nebere wiko mwaka bwechiri wibere maronge ibere na isano na ibere 2027 kerobono alenge asensemeyo arute kulege tindi ochese mona chebi nonde bwensi oratoke neli mocho anene moneli obokurumi aliria chandire ensemo yebigambero muri kibuga sedi ya destana ni ganyartega kubole siriboli diale rona umurai wikia magia uda osomo konyi umurai bwense Dr. William Ruto na choro mokonyo ekurwa senseme ya centro nekra kuboli na chole ndidi nyoro kobo mokonyo kurwa senseme ya centro ina ro muri keira se diswali ya the standard asabona bangi batena etiga machole na abandi batena ya ndidi nyoro taraikire birengo byoko bo mokonyi umurai bwense sense yetu ya Kenya tuto buska bosio ni gobono
asense meri ye biasara ningo muri kwegase stand ya muri getena ingige kugera umurayi bwense urimo Kenyatta hage kigwa igoro yamangana yogo sangire cicuma scrap metal deal ni asense ya ito ya Kenya igiye kairera buna akasieka agateneni umuroberio yugo sangire cicuma anene ekaro muri kya muri kete buna yaya ni gobo tukibanya atibo kwenda kiuna abantu cicumeji nigo cyanyara ciko ba vandalism gosobo salia nigo banyara bo kwenda kiwa asense ito ya Kenya kera abantu banyara bagusalia mangana yigiste ciwa cigistima cicuma ciestima abantu baganyara gusalia amabati narakobe ko ange mbarambari ne para ali gutanga none kikali nkinyaji kugo kino naso mutarose ase jidaraja bono nigo yerete na korenga no butukyobu murayi bwense ni gatete na vandalism ya mangana a road infrastructure binte bina kirete bono agasieka agarapa ni gente kyo kugo kontichuma imeyense itu ya Kenya ni kunyorena kero aba obomobwa uda so obomobwa Kenya kwanza bale ngasense meri ya muranga amusubati umugumende buketi waruguru nanyaga kubuli murayi bwense na yaya igorera kera abantu abange cyasora kinyinge nigo kikare kon gicumeji asade maburi murayi bwense na yaya igorera nanda abantu abanya nabaruno bakonyore sabuni korwa kero baondi gicumeji kurende murayi bwense ni ganya nakagote niegenteke na otena yaya amagoso abeire ama mochonko bala singi mtu bigosari kumono. Okay. Wanchu murigira singi shichinga kinebiro ndo chenga ayo mintabu no tora besuchu ikiro mwalio kulinde ekimina na okia AFCON nkiagendera tabuli tukuli gore kare timu ya Senegal yanyariko bakeguita timu ya Equatorial Guinea chigoli bere ase eyemo nabo ige timu ya Egypt nigo yanyariko bakego yeite timu ya Morocco ase chigoli ibere aseyemo igobona Equatorial Guinea na Morocco bakirusiko ekerobono Senegal na Egypt babucha kwenda ase chi nusu finali onyore ne timu ya Cameroon yanyarite ko yikore timu ya Gambia chigoli bera se ligue na liesagero igobona na Cameroon yaronje na chere ticket yo chikoso ase chi semi final ekereke mina ne kiage turitukuria chimamosi Cameroon onyore ne rabarigania bengo yeyo na ndabantu abange mpaka gerete go semba basemere tibuna Cameroon bera chikoiro bonyangongo bwo ase ntunde yege korenga nigo barabarigania ande kerume toro mwali no bwata advantage kitego se bintu biro bwata bikebiranya bigokonya home advantage nero rocha batiotere no bale batiotere mete bali ko bange tote na Gambia ose Kenya tuajire Uganda ni bwata batiotere ya bange ntubone toko babake yobono Cameroon nero bali barabarigania mbe na chere tiketi yo kwenda semi final maga yo kuyikora Gambia kigoli berase liga na liesagero na Burkina Faso kaita Tunisia asegolemo serige na liesagero igona arayo korba chagete chitariki kyanda umutinyo yoiga bakabono baisire goika chi final tuchikomanyanga ningo gocha kubogoliga kombe kyo bunyangongo bwichinse cha Africa kigendete kogosori wa sensemo ya Cameroon wikira bumanchu muligelia no tokubutulira magazeti iri tukulia rere gento gokora enyorere boigo gendera gutubwate wetera Facebook Ndizi TV News na boigo Twitter @Ndizi TV News YouTube tonyole buna Ndizi TV News nabo igotoiba go subscribe igotoko irana nyuma toko nyoro umutima komoke na mangana maya asenjira yugoikirana Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chipot bune chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene igechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imejiche nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywere chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chuwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende ni gububikire chinse 29 na boigo ni gibwate wifi iyutari bwakanira chinse 29 ni gabwate libagarinene asora nyare gupaki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbema nando mwanchu murigereria andi tumerera semesa ya mangana maya kurwa semesa yensa kya egeren kumanye asobo imenarere yakorete kurwa litkurigaro weika emambia ya bono endra gutonyora gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News ensema ya Facebook na boga ensema ya YouTube Ndizi TV News na boga tobesa kweba ensema ya Twitter na boga to tweet @Ndizi TV News na iranire ase keke kerobosyo nkumanye ngana riaya wose twakwalganira kurwa litkuligoro.
Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita andi ndio toko ya chaka korwase county ya Kisii abo aseli tukule igoro oyo koligie kirogo kyovo governor county ya Kisii Chris Obure au meranete na babwatani ao asensemo ya bas chache ase ensemo ya Sameta umurikito Brighton Makoli na igeta sensemeyo na gutwariganiria oroboti irukubwatia Ekirobono ense ya Kenya tutegeretie amatuko makego cha soba chorio bonne bo mwaka oyo iga ni gabamenyi ao korwa sense jinsemo ao anene kuru asorogongo rwagusibe sokire na gote abuna mbara eba uchigusira asebirogo ao bono abamenyi kurwa sensemo yabo basi anene kurwa sichiwodi chiabasi chaje na Sameta mokwerro ni gobono beso kina gote abuna ni goba uchikomo koboko yo kabeiro mochumbe obasi boigo oyure omokonyi bo mugwasiri asensemo yo bwagaji Kristo Obure amo no yokurie kero ke Senator ase county yo Charles Onyanja chinyomba chaito chagusi etoko baboli aba machoge abanyalibali abanjali mabagirango n'abagitutu karajigura chigo chigwa kutara 9 mwezi wa 8 twake chikora gojo somwezi wa Kristo Obure gukwana nigitaseni Ndizi TV abamenya obatebiruna inigo baikera egetambokerere kyo korengana no manyi Obure no Nyanja babwate ase Oburai abwate experience na amanyete chinyomba chaito chonsi chagusi Obure na amanyete kera kona no anyana asabere iro korira magendera gukwanika gusie ngima bono nigo twachira iga asingenje yo kubwatisio mweshimiwa ito Chris Obure abega abana ya Kisii county kware kugania tobegente kemo baratora ase kepindi ekegegocha gekorumotu boigo nigo amendire gote abuna Obure karire chikura nigara chigusira amagendero ime yagusi anene nakobakonya abantu bali noborema karaire akore bintu biwenete bigokorworo no arigereri nonyana abarema baro arigereri na abantu bande n'ibintu binde biwenete bigokorwa Onyanja nere niga teberumuna siasa netakire koba yomarembe nande talieri yokoramana etokogamba asobuya na asobuororo kuramana gutaiyo amaskani abuche nturiko gokigwekere tokonyora abana abake batasigetia abagaka aseboigo umuske Obure anyaririga kubaboria abantu bonzi wesoke na kumubwatisia na kubwata chikura anene asama tukaya ati igalete kamuranja ndonse simule ingaki ya ruru imuka mwirike nande mbaroro okonyora berigete babwate bipande bandi bwechikorosigwo bono byeyiranire lakini bitanya kuoyigwa tugusaba bali baturuyi bande byabo bagenda sabagambi babo boye bande keri bande yine bigo chikuba na biragere berike asichikurejiga guribotere igataseni Ndizi TV iredariane Brighton Makoli no yokoligie kirugo kyo jumbe kurwase constituency ya Kitutu Chache North Don Bosco gichana litukoligoro nanya tukabaga kuralia bene eganga yae yoguchakoligia ekirugo kyo boigo nigago chakoligia ekirugo kyo gwetera ase ekiama kya United Democratic Alliance UDA abwaso murikito Brian Sagini Sena aikiranete aso muyogoyo ase litukolia rero tugwato murira utari boke asenko genda kyo mocha usaba bagakana abandi bijana karibaga bana amaguru ukuri isiku chekero nkobori ekyo buchumbe kwa Kitutu Chache North eteritana kuburi chukura na gote campaign mwaka 2013 lakini kwa sisi kanegata na kreata na nwa kaburi chukura kwa Kitutu Chache South bono nkakwira na kuburi chukura kuruka edo kyagere nga kina buri chukura ku south ku north nenga abagaka mbagwa tutibaka
amatuko amakiaitire kuromo konyi b'umuraibu ense ya Kenya Mosque William Ruto na bwegono muraibu kiama kia Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi gochika gokorega siamo wetero bomo bwa Kenya Kwanza nigo bona babwatani bo mrengo uyu bagendereria aya Kenya Kwanza abwaseri tukoria rero oyo korigyo bojumbe bwa Kitutu Chache North Mosque Don Bosco Kichana ancherwa korige keroge kyo asomo yegokoreka segetigie chiro ya kyo moncha egotoka ase bunge yo abwasabaga kana bangina aseri bo bamwanchira Bosco uchakwera libagaria yo mujumbe obono Jimmy Angwenyi aikire miaka 42 mokoya ona Jimmy aikire 80 mwene tagotigira yonde mwene tagotigira yonde ende na batebiri nje tarikero onkoligia nje no borai nkoligia ase umuyego uyu ikiranwa n'abarai ao nigo enganene na yarorekana ko bakoreta echenji ase siasa ya gusina bwigo asoborai gwetera gochora abarai abasahe abo bono korengana na barabuo nigo chinga kichabo cyokora cyaikire bona bagaka baminto barabuo batete bakame basiekere chombe basiekere bita akia wana bible bona tware ko sabomo gaka chimi omo gusiga tebetega musaiga sibe yokoreki onge bona to gosibayo sibe bakomenyo asaba abantu be myaka emeke babwato bole mugusiga babwate kole ndabu no moyo murabu bwogwanje gukorera abantu n'abantu abakesana tubwate babwate korobuni yo mumurore korengana na Bosco nigo abasabira bana siasa nabo igo abarai bonsi konya chia chenda chiabo asenchero yobo toereru abwase bo igatuguteirare siasa chiokoramana lakini bago turama mo basa kwiraniria kimuranche siasa iri nkoro yaitire muroche buna bamura minto bakubori korosensi na maranwor koro UDA ebago taramo bari kuramana ina wananchi kere mtu wacho kwegete ya mchujo wananchi mtamu buna omugusia tebete nsinyo makwano bobemba mura etabwati chinga kiaba murago se abasaye gotiemwana nabagaka cheikire korende ekengencho no kweli kyabuno mwaki ekura ligochora omurai bwa magenderero Elietariane Brian Sagini Isena no murai wikiama kia Amani National Congress Musalia Mudavadi ritukuligoro na ikiranitase kanisa ya St. Faith kutoka imeongata Rongai kaunti ya Kajiado abwasa kwanire tamangana yobwamo bwa Kenya Kwanza tatonyora roboti urwa senchira yobwikirano na matuka make aelire magega yomurai wikiama kia Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi no murai wikiama gia Ford Kenya Moses Wetangula wochamo no mokonyi bo murai wense Dr. William Ruto na korosio bwamo bwa Kenya Kwanza Alliance ime yamagacho abomas ime omochie o Nairobi ime ye kanisa ya St. Faith ACK ongata Rongai kaunti ya Kajiado Mudavadi naene kiabene okorosiwa kubwamo na goteba nigo bali nekiringa kyoguchakobokia uchumi. We have made a formation called Kenya Kwanza. This is a coalition that brings together the UDA party led by the Deputy President William Ruto, Amani National Congress, ANC led by myself, and Ford Kenya led by Moses Wetangula. And we have stated that we want to have a coalition that puts Kenya first, a coalition that has clearly identified that Kenya's priority is going to be resuscitation of the economy. Namenta goteba engenchenene kiama kia Amani National Congress getabwatesia azimio la umoja asobochorio bonene bolebosio. ANC had told me very clearly that Azimio is not an option. So that is a project.
It's a state project. And the Kenyans were saying hatutaki muradi wa serikali. Tunataka tuchague kiongozi wa Kenya. Kenya Kwanza Alliance nigo kirene kirengagio kubareta abakenya bonsi amo na gukoro bogesaku elio kwagacha Kenya enyia asomo bunge Okajiado South Kato Olemetito agokeiro kubwatana kwa batatabwo na korosia obwamo. What we want is to bring the Kenyans together to make sure that they are focused. Wakenya wamechoka. Hawataki miradi ya serikali. I want to confirm that those of us in UDA are really impressed to this formation of Kenya Kwanza. Word of God. Praise the name of the Lord. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Chitariki kianda omutinyo gatano na gatatu ni nchikuru gochika igoro yense ya Kenya na mangana ya umurai wiki ya makia ODM Raila Odinga uyotebiri nari no kwegena unanache kwa umurai gatano asense ya Kenya ayaniga ya kwanete chinka ki guseli tukuli igoro ekaraikiranete ase chinsemo ao imemo cho Nairobi ekararenga sensemo ya Kawangware. Kitambulisho risasi ni kura. Sawa. Ili tarehe 8 tarehe 9 mwezi wa 8 baba kama mjeshi mkuu atatoa amri. Forward march. About 10. Fire. Fire. Manju muligele na rayo twa kwariganiria sema mbeya bono ekero to wakangambia mono kwagendere kuligereria Ndizi TV nero wansu bwo mugusi tumerana ende chikoraga isano na ibere nchigo kumanya ayo amana yanda mange asenchera yo wenge ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita gendera ko bameyo morobelio bwenzakia. Ndizi TV Ubwansu Bwomugusi Obolemi nobonda nomurubiryo bwogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo Kenya ngima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Ndizi TV Ubwansu Bwomugusi. Inyomba mwanyasaye abantu bayibona mwanyasaye abantu bayibona Esusu na nyang'onda nakabosie Esusu na nyang'onda nakabosie kwani
magatyo mpundi lakini ina nyambane kwani magatyo mpundi lakini ina nyambane ichari sinya kundi lakini ina nyangera ichari sinya kundi lakini ina nyangera lakini ina nyangera akwa ni mzee moja da Chokoro gitamo Elias omwana oking'aina mochokoro gitamo enyomba mwanyasaye abantu baibwanaine enyomba mwanyasaye abantu baibwanaine esusu na nyangonda nyangwana nakabosie esusu na nyangonda nyangwana nakabosie kwani magatyo mpundi lakini ina nyambane kwani magatyo mpundi lakini ina nyambane ichari sinya kundi lakini ina nyangera ichari sinya kundi lakini ina nyangera lakini ina nyangera akwa ni mzee moja da nasika umwana ukijana mochokoro bumando nasika umwana ukijana mochokoro bumando umwana mogetutwe umwana mukanyimbo umwana mogetutwe umwana mukanyimbo umwana ya moteri mokoro no sobo umwana ya moteri mokoro no sobo waneri Israeli atagita kibetie waneri Israeli atagita kibetie yabe somaliba ujaro ningo kwanye yabe somaliba ujaro ningo kwanye ujaro ningo kwanye David Getena entraba sinya alisineka Makamba umwana w'omwega mochokoro nyamangale Makamba umwana w'omwega mochokoro nyamangale nyamangale mocharo chimori chigotiye nyamangale mocharo chimori chigotiye kitarigo serwa botie kebirigo no soboye kitarigo serwa botie kebirigo no soboye noti mogirango kwa nyombo gachambue inoti mogirango kwa nyombo gachambue Abaigo se mumwega bido mito no nyiwete Abaigo se mumwega bido mito no nyiwete bido mito no nyiwete Abaigo na motende bido mito no nyiwete Abaigo na motende Abaigo na motende Kwanenga motende no nyiwete tate se ya kongile Chenchi modi tika kunyete nyiwetende Wati ya bami na makolega asengia Umwana jetina mochokoro konoka Sibat umwana jetina mochokoro konoka Eso varia monyengwe yanyama garia magwagwa Eso varia monyengwe yanyama garia magwagwa Waniri jadiongera abai wapito geto Waniri jadiongera abai wapito geto Abai wapito geto Angwa niliongo Isaya Samuel, umwana unyabaro mochokoro bayata inyomba mwagijana abantu bayiwanaine inyomba mwagijana abantu bayiwanaine abande mbale chimo bande mbale borabu abande mbale chimo bande mbale borabu wachu umwana ugekara mochokoro bosire wachu umwana ugekara mochokoro bosire ensemo bosamaro echaga no soboe ensemo bosamaro echaga no soboe ungwano mominyoki ebirunde bitambe ungwano mominyoki ebirunde bitambe subuja to bakwanye
mukagantu abarama sunguria tubakonye mukagantu abarama uraba n'umutambe mugoja goikera uraba n'umutambe mugoja goikera mugoja goikera opo esiro ni mukama kwa ngano ikwete ana majaba minyauki waiko musima na bande soporo sato atani ni ikwete boy okay mano mito kudi moseno ni ikwete nyambanga oigo na kena tiotiso na mundi otiso oigo choti nyambega oitire oni ikwete ya koruga bunyangongo oigo rene na mokinu koruga mena meno Temeso gamba kurunya kora alia ora soko siria bantu ba minoka agu ya mwari mogira esta mogira na magi mogira ke dirigo Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamgurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
New Brighton Apartments ni chinyumba chokomenya ichuchiaga chirasinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiaga chirebuya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunyerembeo ekerurigireti getuno kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayata liko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyo tali bwakanira chinse 24 ni gabwate libagalinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 2 yemo 2 gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Oburimi n'obunda n'umuruburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru. Oburimi n'obunda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere yakonye tutayenda umutimo kontu agotebingo chotono yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yake omwancho muligere yabono tiganda koira mpaka asitugo chigwesokera cyanga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono okoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu toba sego obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na ibere nechidege kikumra isano. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire ase